Gardop Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. Bhutanari chopo jikme keser namjial wangchuk Assam Kaziranga National Park along rialong nangkahumri. Phai kunini phai player ni Kaziranga National Park along rialong Bhutana det ari chopo jikme keser namjial wangchuk alangli India longri arlo Assam State Kaziranga National Park arlo marat maringapi nangkilangapan nanghumri. Lason sikidam tang tarik kethompen tarik pho ana farman alang li ilitum India dedalo nong nam kachetangklong Kaziranga National Park aro marat marengapi nangkelangaphan nanghum ribangpen pini tarik pli adapen narosuni anapor National Park aro ludampen marat marengapi langdam lapen non puthot anikang samaporke lada Kaziranga kohora along Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen chenglok det chari amana pen kido atum chetong dun si Assam along kido akhai tin traditional kilun kikan presentation hai hui paklang dun lapen man pen pidun si Bhutan det ari chopo aphan pelang tikang lo lapen puthot tarik phor ni anabangki alang lia mithanga det Bhutanan chidam thupo pusi birta ribdunlo. Kaziranga pen rasaning ti report Karbiang no news. Lakha Phorongkhang constituency along Phaikunini Phaipo Arni 6 schedule awareness program ki bi ponji aphan ko ansi chisik chedang mapu pherang ki abitung atumpen kahumridam CD playground along Phaikunini Phaipo Arni 6 schedule awareness program ki bi ponji aphan pura ko ansi chisik chedang ketang mapu pherang ki abitung atumpen kahumridam Lakha Phorongkhang APHLC President Jonathan Ingti Kathar pen ke pachini pon atengki kado kawe karbi arat do ansitamik kewangji MP election ahut kacher abdun petji aphan lapen chethan chimunji aphan silabang somai pipon popusi pachini pon tonal tum wang lo panel tum arju lo ni tum ningarong lo nil tum da nombor Phorongkhang consensus committee pen niliga president lo no market nilimen ke Jonathan Ingti Kathar lapen ke punil tum ke klembang phu tum vice president secretary kadweta pen pu women tum da dak do iksar lo nil tum la bangso penap tarik pho Phaikuni lo Phaikuni tarik pho dewarni la bangso meeting ke pha ba ka pe do theke la helo ilnu kar bia tum khep thak il tum ka chini ni lang do lang athenon ke dam tangan ke il tum thek long lo pen la hui il tum ke claim nang ko ka theke la helo la ka dam tang il tum leader atum non ruling putame ba aprang prang ke ja congress atum putame ame thang aphan chama tha chot la pen ke khe aphan kapi wir kam long le kapi wir la pen ke wareng war sai gu ten ta khe ba khe phan se ja samet pe therong la pen pirong la sila pu ke chok je il tum e khe si the pa pran e khe si ching hon nangi la so lam pen yok sin il tum pen nap la so meeting ke pha the ke non ke dam tan ke la khe phan ka pi wir long si il tum kar bia tum ke dun thurong claim dun thurong ka the ko pi ma tang ka pen yok tang ka pe therong ma khe phang jama tha the khe che te ne da khe chi tur phit yo son hisab si du kok lo la si la non APHLC ke ja atum central committee a president jai Kathar alangli la bang solam chini dam si il tum 6 schedule ke ka vedet la pukali ningan trosikara ke thom khia prang pen 6 schedule ke hada ke dutang lo monda ke ja tu karbia dorbar putame congress putame la penon ruling potum tame khe phan ka chama tha te la 6 schedule la bang ke la tum ke non puta amang te man dam de da son ma tha dam de claim dam de la pen chini da ming tum te la pusan ama si il tum khe ke il tum ke kilu ke lom eja kong ka ve sai selang ante il tum ke hala ja kong ke do tum phan si bang phan si il tum ka pe the do na kam claim rong me tha khe ke il tum chetene de chapanung kuk la sone chok che pot il tum la non jai ka thang li ke ja 6 schedule Phaikunini phai player ni Lakha Kresir Kep Dhansari MSC constituency ke palo upper habjan mate phuroi langso rong sirkep kacheleng atowar bangkethom abangphu song visiting ti Kathar Rajen Be kongkat teron atompen amithang jungjunga khipen towar kasalam pipot
rong rup kacukim mate kaboche pulote akenang sot naike towar me lapen lang lason thomjong siawi pulote rong kaboche mate rong rup akatiku thepik khangjang jong dam ikedam tang election aprang lote karbiang long ratcharia songjapo asongjapiatum arong dampen vote kachore kaphat ason alam chaksitame chipidam bonta election haidara philote ke ongdung adem ke akeng pakanta chibidam desi ke o lason se apar habjan mate phuroilang so habardi phupen rong plemplam kacheleng atawar pipen ke helo kilometers troxian bak doji kadokawe rong sirke barat kedam tang pharo khri sirke bra trok kebra phwaning kanpen rong chukem ponlo bonta isi ning duk meme alama bangke bang sorong aphan kemisen atawar kemisen kijunalang non puta ke isi pen thanga kera pon awelang posi hadak ke doara ratum akisung alam the nang chipaklang dun bang sukidu kisung alam chinisi non kachari bom BJP arachari along claim bangphu rajen be kongkateron abarim PDC ke maipu song bijiting tikathar atum ahin pen pini arni sia pharman JCB pen towar silampi ponsi hadake doara datum pen ningkarong mate kachoro pajerpon anparta non pini bang so towar kasilam lake malomso chiklojoni jon thomaphan choji athe barla porote hengno tholabji lasinon kachari bom KECCM Dr. Tuliram Rong hangaphan prabjin pen kemesen towar nangkesalam pi ponchi aphan si hadake do rong sirke parada tumpen towar cholang ding lopata pherang ke thengnu nang pachini du anparta India kangpi along kemesen alang junlong nang jipo akemang pen Jal Jeevan Mission mati JJM scheme pen kipi ponalang setame prabjin pen nang kipi ponchi aphansi chuningri pedopon lopusi ningje ponrenti Panglong pot hanalin kanang tumpam suri suya ke rupe jirlo neli ini la bang sotwar malom sobet ciklo jonjoni vet aphan sitame ningkreng se ka chelat je phan la bang sotwar lom pini nang ka cerap nang ka citu dun abang phu tumphan neli ninga klong pen mate la bang so hawar arat du anta ninga klong pen surulo alang tum nang ka cerap dun thekapot la pen hinia bang neli ka chuningri dun thuye bang kala henlo jol jibon mission mate JJM aputhak la bang so hawar along nahok marong sitame avipin la pen ladak arong arat pini arni anta barikha roilo pulon te langbung lang si junang bom methang a hemadung pukhuri chitu pu satame arwi pen a jok kangrei pen langbung lang mande ji labang so lang si piniar nian ta junang bom la tangte ladak arong ladak havar long 1965 pen dodet jongsi ladak lang jun movi pulo tangte Karbi Anglong District Council ke do ke kopia lelum lasi chuning ridun par piglo JJM mate jol jiban mission prabdin penang pali jepa Ladak nili kachini ateng pen ke ladak Farokre pho ba surihini lapuan arad doji lapen ladak arong non kangdang bo mate non lapu kewang bo mate hemprek do bo matum tado lasi surihini sitame peneng lapen muneng angbong ke batrak ji athe munit ke chanbom lasi kijuna lang pen tuwara bang katura pen joksi ladak rong matelas bang so hawar ke do tum kaching thur pon thek thedet ke akinang sod bang ke tuwar lo athe ladak arong atum kam chuklem tami ajad akheti chuklem tami nempo phelo bonghom kadu kawe la kheti ka chuklem son an sitame mopen SDB pen arjulong lo ke hada ki jut pen jorsing phangchwa rong pen la pokalian phan kilometer troksido la kilometer troksi long muni da atum ka chonghor pon sila chojordam nai labang so pena jok ladak arong kaching thur phan tikuk lo athema la towar ka vedet pena jok lasi chuningri par piglo ki juna lang la pen la towar phan Karbi Anglong CEM nelitum ka chuningri arju pen nelitum assi arju pen nelitum phan claim pipu pusining chethelo Iaroy, deraroy, rengaroy, phiaroy, chimararoy, upilangsoroy, okhan kachuri, dowai, karen, bompen, kachuri chok chepua pothak, longri hini committee kesengpon. Nijang Karbi Anglong arlo, iaroy, deraroy, rengaroy, phiaroy, chimararoy, upilangsoroy, aron ripen, langroy along, okhan kachuri, dowai, karen, bompen,
kachuri palong lelo non pen ke pua pothak long ri hini committee ka chaseng pon kangni ampi ke tok men singing hi arong along committee ke seng ke paman pon lapen chopha pangjang pon ali hi sarpo kiling long ri habe ko long singhan se lapen rong asar robasar riso basa sarbasa pherangki mutizar burutimen atum tache tongdon renti lapen labang so mai long so dak pen chingwai chingsai pon lo news takes report Karbiang Long News Than pachini ponni mal. Niliman ke long singan se lo, tangke kiling long ri habe ke the. La penang li pini la bang so komiti ke seng long nang li nga che tong non pen kopi nang li thek mon lo. Nili la so akomiti ki seng long tangke dak ke thek molong ke ni rong pik lo, la tangke la so ke seng ni lam the putak dak ke puthot thu na tu han pachini po. Dak ke la so komiti ki seng ko ke pini ke akomiti seng lo. La so phad ke seng wai pon ke pedu pik lo. Sa ke seng wai pon chot. Anu to lam the pa lam the si long chalang sa. Au se la song bong khan tu long ri long pa long dera long bare kan pu kiling hai ara khan tu kapang ring pha si. Dak inut bahani atum phan amuchar hawan basapu karong sa phan ten khat pon tan si. Ha pa chiring pa chet ba sil haya alam thi pini. Hang lo kan che ba si tong ke la na. La so community ki sen ban ke la pini. Rata na ku pek ta ni tum habia hin tan ta la pen ke tu gera nok bare ataupun non habia hukumat kan masih tu sama satu ngar lo la pen ke mari tum ke pon lo la activity ateng pen ke ni tu mahin pen ke ham ke din den